Bolsa kandidatu profesór hamutuk na'in 178, tuir formasaun hodi introdús servisu antes husik ba hanorin iha eskola sira. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares abertura formasaun ba profesór foun sira ne'ebé liu ona iha teste bolsa kandidatu foin lalais ne'e. Serimónia abertura ne'e realiza iha salaun INFORDEPE Matadouro Dili, iha loron 22 fulan Setembru tinan ne'e. No formasaun ne'e rasik sei hala'o iha Sentru Formasaun Polísia Akademia Comoro Dili. Governante ne'e afirma, bolsa kandidatu sira antes ba hanorin iha eskola sira sei tuir uluk formasaun. Formasaun ne'e foka liu ba matéria sira no orden unidas ne'ebé PNTL sira mak sei ajuda profesór sira, atu nune'e profesór sira bele aplika di'ak liután iha eskola ne'ebé sira hanorin ba. Komisaun Funsaun Públika halo ohin, halo abertura ba formasaun ba novos profesores, ne'ebé mak rezultadu husi bolsa de kandidatu, baibain ita halo formasaun indusaun ida ba sira, antes de husik sira ba hanorin iha eskola sira. Entaun, ohin iha 178 profesores, mak sei tuir formasaun indusaun iha Akademia Polísia, i iha formasaun ne'e, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona katak iha kona-ba matéria, i nune'e mós, iha mós orden unidas, ne'ebé mak PNTL mak sei ajuda, atu nune'e kuandu sira bá karik bele hanorin di'ak liután orden unidas iha eskola, i depois oinsá mak isar bandeira ho loloos, kanta múzika, inu nasionál sira ho loloos, depois kontinénsia, buat sira-ne'e hotu, sira aprende, tanba ita haree katak profesór la'ós atu hanorin de'it matéria ka dixiplina ne'ebé mak sira hanorin, maibé sira tenke hanorin, sira tenke sai hanesan edukadór ne'ebé mak eduka estudante ne'e holístiku. Sira tenke hatene dixiplina sira ne'ebé mak sira aprende, i ao mesmo tempo hatene étika, responsabilidade, komunikasaun, matéria sira ne'ebé mak integra hanesan parte ida husi kurríkulu ba sékulu 21 nian. Maibé tuir dadus husi Ministériu Edukasaun, sira ne'ebé pasa ona ba ensinu báziku ne'e, sin, falta na'in hira mak seidauk koloka? Sin, agora, iha 2026, tuir be planu ne'ebé mak ami halo ona hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika, orsida señór Prezidente mak sei ko'alia katak iha 2026, profesores sira hotu ne'ebé mak pasa ona bolsa de kandidatu, sei halo kolokasaun iha 2026. Agora, ita koloka tan faze terseira ne'e, iha 178 profesores, iha tempu badak sei halo tan kolokasaun ba novos profesores, talvez ke nafatin 100 e tal pessoas, atu responde ba profesores sira ne'ebé maka sira sofre moras prolongada, i balu mós mate, i servisu ida-ne'e, Ministériu Edukasaun hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika, ho Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, hamutuk mós ho Ministériu da Saúde, halo ona verifikasaun ba profesores sira ne'ebé mak tuir dadus katak sira sofre moras, aliás sira agora daudaun sira mezmu ke sira profesór permanente, maibé sira barak mak la hanorin, entaun prosesu la'o hela, ita hein katak iha tempu badak ita mós halo kolokasaun, i sira seluk ne'ebé mak sira halo kolokasaun, sira, ita sei halo kolokasaun iha 2026, mós atu responde mós ba iha reforma obrigatória ne'ebé mak sei aplika iha 2026, maibé parte ne'e ha'u entrega ba señór Prezidente Komisaun Funsaun Públika atu fó esplikasaun. Entretantu, Prezidente Komisaun Funsaun Públiku, Agostinho Letêncio de Deus afirma, formasaun ne'e importante tebes, tanba ida-ne'e la'ós haree de'it ba dixiplina, maibé haree mós ba karakter profesór sira-nian. No formasaun ida-ne'e hanesan baze importante ida ba profesór sira-nia protesaun no preparasaun ba aban-bainrua nian. Abertura ida-ne'e ho Sua Exelénsia Señora Ministra ba formasaun inisiál ba profesores sira, kandidatu profesores. I formasaun ida-ne'e ba Komisaun Funsaun Públika importante tebes, tanba hanesan Sua Exelénsia Señora Ministra dehan, ida-ne'e formasaun de karakter. Hamutuk ho polísia sira. La'ós haree de'it ba pedagojia, la'ós haree de'it ba matéria ou dixiplina, maibé liuliu sira-nia karakter. Forma sira-nia karakter, sai hanesan profesór ida. Tanba profesór la'ós de'it formadór, maibé edukadór mós. Tanba ne'e maka ita-nia ezijénsia katak husi formasaun inisiál ida-ne'e, sai hanesan baze importante ida ba sira-nia kolokasaun no promosaun aban-bainrua. Qual é a mensagem da Presidente aos novos professores que vão ensinar nas escolas? É mais importante para os novos professores, não. Iha serimónia abertura formasaun ne'e, partisipa husi kandidatu profesór husi munisípiu 12, inklui REWA. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.